Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Valinda Fitri Rahayu, NIM 2011B0057. Di sini saya akan melakukan tugas praktikum, yaitu untuk efektif dan juga fisioterapi dada. Berikut alat yang digunakan. Yang pertama, bagi instrumen yang berisi handspoon, air minum, tempat untuk batuk, hand sanitizer, bengkok, stetoskop, perlak, dan juga handuk. Permisi Ibu, perkenalkan, nama saya Valinda. Di sini saya akan melakukan fisioterapi dada dan juga batuk efektif. Sebelumnya, Bapak Ibu bersedia? Baik, fisioterapi dada ini bertujuan untuk mengurangi sakit yang ada di paru-paru dan juga di sistem pernafasan Ibu agar sistem pernafasan yang lancar dan juga lebih melegakan ya Ibu. Sebelumnya saya cek dulu tanda pengenalannya ya Ibu. Benar dengan Ibu Rahma, tanggal lahir 21. Oh baik, benar ya dengan Ibu Rahma, tanggal lahir 21. Baik Ibu, saya akan melakukan pemeriksaannya fisioterapi dada dan juga batuk efektif ya Ibu. Respirasi panjangnya atau frekuensi nafas panjangnya. Silakan kembali seperti biasa. Baik, sudah ya Ibu. Selanjutnya saya akan melakukan konsultasi. Permisi ya Ibu, saya buka dulu. Baik Ibu, setelah saya lakukan auskultasi, penumpukan sekret Ibu berada di lobus anterior destra dan sinistra. Ibu, sebelumnya Ibu bisa melepas maskernya terlebih dahulu. Ibu bisa memposisikan diri untuk duduk ya. Ibu, saya melakukan kita taruh handuknya dulu ya. Kita buka di sini. Baik Ibu, saya akan melakukan terlebih dahulu. Ibu bisa batuk ya, sebentar. Coba untuk batuk. Baik, sekretnya tidak keluar banyak ya Ibu. Jadi saya akan lakukan sekarang untuk melakukan fisioterapi dadanya. Ibu bisa permisi dulu. Lakukan penumpukan selama 3 menit di bagian kiri dan juga kanan. Baik, selesai. Selanjutnya Ibu bisa melakukan pernafasan diafragma ya Ibu agar lebih mempermudah untuk mengeluarkan sekretnya nanti. Baik, saya pandu untuk tarik nafas, nanti Ibu panduannya melalui diafragma ya Ibu. Baik, 1, 2, tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, buang. Baik, lakukan selama 3 menit. Selanjutnya sebelah sini, tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, buang. Lakukan selama 3 menit. Setelah itu Ibu bisa melakukan batuk terlebih dahulu ya.
Baik, Ibu bisa melakukan pernafasan selama 3 kali ya, nanti saya tanya terlebih dahulu. Baik, tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, buang. Baik, sekarang tarik nafas dalam-dalam ya Ibu. Tarik nafas, tahan, 1, 2, keluarkan Ibu. Baik, sudah. Ini sekarang sudah cukup banyak ya Ibu. Baik, saya baik, Ibu bisa minum. Baik. Selanjutnya, permisi ya Ibu, saya izin untuk mengambil handnya. Ibu bisa memposisikan untuk Ibu terlebih dahulu ya. Baik Ibu, saya akan melakukan pemeriksaan auskultasi lagi ya. Apakah sekretnya masih ada ataukah fungsinya masih terdengar nggak jelas. Saya periksa dulu ya Ibu. Sistem imun Mas ya. Tarik nafas Ibu. Buang. Tarik nafas. Buang. Bagus. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas. Buang. Baik, untuk sekretnya sudah berkurang ya Ibu, dan untuk ronkinya juga sudah berkurang, sudah tidak ada ronki lagi. Baik, untuk pemeriksaan fisioterapi dada dan juga batuk efektifnya sudah selesai saya lakukan. Terima kasih atas kerjasamanya Ibu. Apabila nanti ada apa-apa atau ada keluhan lagi bisa menghubungi nurse station. Baik Ibu, saya permisi dulu. Sekian dari saya. Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.